Master Onsara mong'ina ogochi kombori ng'a gokwana ore ogende, namotebia ng'a ng'ende arai. Ko naikire bokera ki tinaikire nka. Naende iga nare goika naende bokera naende ng'ende ase ao. Aa noo ngokoorera, ekiagera kiangoi buna momanyete mono iga abanto baminto, ng'ende nomokeira. Iga onsi ng'ende nokiangoi enchera igo tirimboka, ase bono momanyeti. Naende naki ngokania abanto abange ng'a Takona goteba na nanche naende nanche nomokeira, na naende na kiangoi nomombo. Omonto natoke obwate abaibori babere bare abakeira bonsi, abang'ina ninwe nkoboria. Ngete ngete omonto agotwara omoibori oyomo omokeira, naende omanye gotwara omoibori oyomo korwa isiko gose oruete bokeira akagenda isiko. Na bateba abang'ina ng'a aruere ao kiangoi, naende akandoka kiangoi. Bono igo tindi omokeira? Nabo ere igo, naki ekero nkobarwanerera abanto baminto, naki ekero nkobarwanerera, ekiagera gocha maate aa, gocha maate achake eye, ase oboraai bore ororo bono, naende buna narigereirie. Etofauti nero enene kobua riria narenge ororo. Abanto baito iga aiga ebinto nkoboria, ebinto nkoboria omwana oyo ombongi omo MCA oito akona gotanga nere agokwana, ebinto nkoboria nebinto bi'engencho. Iga nkoboria omochumbe naki ase chibasari Naki okorua chimilioni emerongo etano nomo na isano gwachibaga chiamanya koba chisiringi chilifu isano ase omwana, ayio omwana araiche chibesa echio. Abande mbakonyora amanye kogenda ase eredio, ribaga agocha ase abanto agende gaaria ase etibi, amanye gocha goteba naki nanche tindi korigereria abwo ng'a oyo nomotaka, ee. Nainche nkorigereria ng'a natwachie korigereria ng'a torigie abataka, tokanyora ng'a ntori konyara nabanto bagotong'aina. Na igo tokagenda na bono okoa kera omonto bwaburaire. Oye mpaka omwana okiangoire inde naende naende timbwate. Baminto nere akong'u komanya abanto abataka ase econstituency yao. Nere akong'u. Bono buna ande iga aiga timaeti emechie ere emetaka. Bono naki erinde ogoteba igo? Omoe MCA, esegi y'obochumbe aye nomwana omoke, naende tinatagete nkoiranerie ekiagera nomwana omoke ore, naende gwatebire ng'a inche natema gokoagacha mpaka ase gwaikire, naende tintagete nkoiranerie bobe. Tiga ndache ntebe ng'a aande ase kwangire bono amang'ana ane, rirorio rende ntokorigereria nonya nambasire amatoke oyio, yao toche korende. Igo bono, igo omanyete kiango nakwanire nomokeirani, naye nachakera nomokeirani, ekiagera rende onye kwangire inki bono ngokora? Bono egento neke. Aye nomoke tagwesoria ebinto omochumba amochie, onye tokoboria omochumbe ng'a omwagame engima na gokiira chibasi irenga kwairire ororo kegesoso ororo, na rogoro irenga kwairire. Omwagame otana koira ebasi nonya neyemo gesachaka, gaki igo mbuya, ntomoboria. Baborigwe bono ebi bionsi, abande aba bagenda bagorigwe engoko yoka igo iga risonso, batebie ng'a nakwana iga. Bono tiga mbatebi iga abanto baminto, oboraai obo obwati omochoko, naki abanto baminto baicha babokeira bomwagamo na borangi. Bagateba, Naki ango y'oboraai obogambi obo bwasarekire bono bwachakire kogenda, abanto aba tobaa obogambi obo mbari gotoira boronge. Abana baito bagokora chisukuru ikomi na ibere mbari kogenda ande onsi, batigara baikaranse chibara. Kera omong'ina, kera omogaka ogosomia omwana oye, iga arengereretie ng'a nainche oko nakwo ogosemeria kwane nambioke. Naende abang'ina rirorio mbateebie, Muna gwechanda mono na mobwatie amari mono, somia omwana aye. Kiangoi oyo Mombasa otenene iga iga moche korwa Kiangoi, ise iga are echae are koburuga Kericho iga iga. Bono tindi omochumbe? Ande omochumbe okoenda okwana ne chipresident buna eri bagende East Africa, ande inche naende echairman. Oyio ise agachoka akabeka echae ime, kaa omwana oo oyo totakona gochandeka na siringi mia mbili ng'a echiga akare omochumbe achie gosoa goetang'ana ense yonsi. Aye moe nonya nototo, motebi tata soma, asome, otatiga egento bagotomochera. Gaikire ikomi na ibere, nkabagwenerera na barabwo babwatwe okoboko. Gaika ikomi na ibere togotuguta onye tachiete university. Atogotuguta? Ntori gotuguta, gatokomobwata tomorae, tomoire chitiveti, atomoruere chibesa echi milioni o sitini na tano chibagu buya. Aakanerwe aria ase eTibet asome okorosia chitaya, asome okorosia amache, asome obosoni. Omwana oyo iga akobioka baba mambia onyore nere ogocha negari bwoo. Mogwancha abana baino ne chigari bache gocha nka buya? Bono naki eki ngokwana rende ngotebia omochumbe ng'a rigereria abana baikire form four takobatiga. Na yaya bono inche, inche tintageti bono ebinto biane ngokora buna namanyete gokora. Tari ogokora buna ogokora, igo ogokora buna totagete. Igo bono natebire ng'aki, abanto bachache iga iga, omochumbe osagire chite chitabu ibere, atimoke. Mokwancha atimoke? Ee rende, goika naki nacha gotebia abanto baminto iga iga ng'a mona kwegosa, ngocha ande, togende chikura echi twabuire. Mbuya mono sana, pole sana tintangete kwancha ase amange, nonya ngotigera iga abwo, bono tiga ninche rogori yane, pastor ominto na abanto bamino, pole sana. Tiga ndore ninche gose nimbwate kende iga iga, erongori, erongori ng'ai ere baria nkoa erongori ya. Naikire bokera ki tinaikire nka naende iga nare goika naende bokera naende ng'ende ase ao aa noo ngokoorera ekiagera kiangoi buna momanyete mono iga abanto baminto ng'ende nomokeira. Iga onsi kende nokiangoria enchera egotirimboka, ase bono momanyeti. Naende naki ngokania abanto abange ng'a takona goteba na nanche naende nanche nomokeira, na naende na kiangoi nomombo. Omonto.